Komið sæl öll sömul, gaman að sjá svona marga þeirna, gaman að heyra þessi áhugaverðu erindi og hvað þetta hefur gefið góða raun og allan að fyrir mig algjörlega staðfesti það hvað samspil vinnustar og starfsendurhæfingar er mikilvægt bæði í upphafi veikinda en ekki síður þegar fólk er að koma aftur tilbaka og það er það sem að við hjá Virka erum að hugsa sem næstu skref eins og Halldór kom inn á hérna áðan að þá er það oft ansi flókið að koma fólki aftur inn á vinnustöðu aftur í vinnu eftir langvarandi veikindi. En kannski aðeins þá að ég byrja að hér höfum við verið að fjalla veikindi á vinnustöð og mikilvægi þess að vinnustöðinir hafi ákveðna fjarverustefnu og það var akkurat það sem að við sáum meðal hans í stefnumóti sem átti sér stað hjá Virk 2011 og 2012 að fyrstu 4 til 6 vikunar í veikindum hjá fólki og spila vinnustæðan gríðarlega stórt hlutverk á samt heilbreiðiskerfinu. Við fundum hins vegar ekki margar rannsóknir sem studdu það að starfsendurhæfing ætti að eiga sér stað mikið fyrr. Þannig fyrsta lagi 4 til 6 vikum eftir að einstaklingu dettur út að vinnumarkaði var hægt að sjá það að hún bar árangur. Ef við fórum að stað mikið fyrr þá í einhverjum tilfellum vorum við að lengja veikinda fjarveru. Og breska tölur þegar við vorum að lesa okkur þarna til sýndu það að 95% allra sem að veikjast eru komnir aftur til vinnu innan 20 daga. Það er aðeins að henda hérna upp ferli, einstaklingshjá virka þjónustu ferlinu og hvað við höfum verið að gera undanfarin ár, ég ætla ekki að fara djúpt í þetta en það sem að kannski bara leggja áherslu á hérna og hefur verið að breytast hjá okkur. Síðastliðið ár er það að við höfum verið að hanna markvist svo kallað fordýri. Það er að segja að við erum markvist að skoða alla beiðnir sem berast þjónustu virkmi til hvort að það sé hreinlega árangursríkt að fara og hefja starfsendurhæfingu. Það er útrú okkar reynslu og þekkingu undanfarin 7 ára. Að það hafi verið að koma einstaklinga til okkar sem að eiga betur heima annars staðar. Það er aðri sem að ná betri árangri með þennan hóp og þá vísum við í þá átt. Einhverjum tilfellu nýtum við okkur svo kallar mata á raunhæfi starfsendurhæfingar og það var einstaklingu boðar í viðtal hjá fagfólki og málin eru skoðuð og einstaklingurinn fær tækifæri til þess að segja frá sinni hlið og út frá því er ákveðið hvort að þessi raunhæft að hefja starfsendurhæfingu að svo stöddu eða hvort að þessi önnur þjónusta sem að hendi. En kannski leggja áherslu á hérna stóru appisýningu lörin að það sem að einstaklingur er það er búið að boða hann í viðtal til ráðgjáð hjá virkana, við erum nokkuð vissum að starfsendurhæfing teljist árangursrík og við viljum leggja á stað í þessa vegferð. Ferli getur verið mislangt og samhliða þessu ferli að þá er búin til einstaklingsbundin áætlun og virk hefur undanfarin 7 ár verið mikill í þróun og lagt mikla áherslu á það að þróa matsferli samhliða starfsendurhæfingu einstaklingsins. Að á ákveðnu tímapunktum erum við með vörður þar sem við stöldrum við og skoðum málin betur. Þannig að svona hugtök eins og stygnun í starfsendurhæfingu, þverfagli nálgun, meira inngrip eftir þessum frá líður, 6 mánaða fjarvera frá vinnu, vitum við að geri máli sjálfkrafa mun erfiðara heldur en ef það eru minna en 6 mánuði sem hafa liðið. Þannig að öll þessi hugmyndafræði höfum við hérna á bakvið. Við höfum líka markvist verið að byggja upp samstarfi heilbrigðiskerfið og velferðarkerfið undanfarið ár og bara sem dæmi við erum mánaðlega fundið með Reykjalundi og Grensás víða á landsbyðinu og höfuðborgarsvæðinu erum við að hitta heilsugæslustöðar og fara yfir málin. Við fundum með geðdeildum bæði við Hringbraut og Kleppi og kannski síðast en ekki síst að þá höfum við verið í tilraunaverkefni með Laugarási sem er geðdeild fyrir ungt fólk með geðrófssjúkdóma, alvarlega geðgreiningu og við höfum verið að prófa ákveðna hugmyndafræði þar sem ég ætla að segja ykkur aðeins frá og eftir og hefur reynst mjög árangursrík. Enda gagnreind aðferð bæði út frá mörgum rannsóknum. Kannski bara leggja áherslu á það hérna að samhliða þessu ferli að þá getur einstaklingurinn farið aftur eða út á vinnumarkaðin aftur. Það fer allt eftir vandamálum hvers og eins.
Og aðeins hérna nokkra staðreyndir út frá okkar starfi að við vitum í dag að ríflega 80% allra einstaklinga sem koma til virk duttu út af vinnumarkaði eða geta ekki unnið sökum stoðkerfisraskana eða geðraskana. Og við vitum það líka þegar við rýnum í gagnreindar aðferðir að markviss aðlögun að vinnustaf samhliða starfsendurhæfingarferli gefur góða raun fyrir þessa hópa. Og stuðningur í formi þverfaglegrar nálgunar er mikilvægur meðan aðlögun að vinnustað á sér stað. Og aðeins um þessa árangursríku nálganir, mér langar að nefna hérna tvennt og það er fyrir þessa tvo stóru hóp okkar, það er annars vegar á stoðkerfisraskanir. Þetta er aðferðafræði sem að kom fram 1986 ef ég mann rétt og það er búið að gera fjölmargar rannsóknir og tilraunir með þetta og hvort þetta virki eða virki ekki og niðurstöðan er þessi að ef að við beitum þessari aðferðafræði sem kallar sérbrúkmódel, þetta kemur upprunalega frá Kanada, að þá erum við að ná þeim árangri og þetta er hlutföllum ekki einstaklingum, að ef við beitum þessari aðferðafræði þá eru 2,4 í vinnu einu ári eftir að íhlutun líkur, miða við einn ef við erum að miða við svona hefðbundna aðferðafræði sem er á til dæmis það. Nú er ég að tala stoðkerfisraskanir, sjúkraþjálfun, bólgueyðandi líf, einfaldar ráðleggingar hreyfingu. Þannig að mjög hérna athyglisverðar niðurstöður og eitt sem að ég sá hérna þetta, ég fann hérna grein frá British Medical Journal síðan 2010 og eitt af þeir sem við sjáum líka þar að ef við beitum þessar aðferðafræði, þá styttir að veikindadagana úr því að vera 208 daga með hefðbundni aðferð yfir í 88 daga við erum að akkurat að halda okkur við þetta og þetta horfir í raun að vera á það að hér er markviss tenging við vinnustað en samhliða því er stignun í aðkomu sérfræðinga. Þannig að það sem að við erum að gera hér eða þessi aðferðafræði gengur út á er að samhliða starfsendurhæfingarferli á sér stað aðlögun á vinnustað. Smátt og smátt er svo dregið úr starfsendurhæfingar eða aðkomu sérfræðinga og smátt auki við vera á vinnustað. Og hér geta verið margs konar þætti sem koma upp sem að þarf að bregðast við eins og fáráðlegginga varandi vinnuaðstæður, aðlögun, líkamsbeiting og fleiri þeim dúr. Og annað hérna varandi árangursríka nálgun og þetta er einnig gagnreind aðferðafræði og við erum að nýta á Laugarási. Og það er svo kallað IPS módel, Individual Placement and Support og það hefur verið prófað margsinnis fyrir einstaklingar með langvinn geðræn veikindi og niðurstaðan af þessari nálgun er að móti hverjum einum einstaklingi sem kemst í vinnu með hefðbundni aðferð að þá erum við að sjá þrjá sem að komast í vinnu ef við beitum þessari nálgun og þessi punkta sem að koma hérna fram er svo atvinnutengdu stuðningur og geðheilbrigðisþjónusta þarf að vera samtvinnuð. Þannig eins og að Laugarási þá vinnum við mjög náið með þverfaglegu teymi, endurhæfinga teymi og svo er atvinnuráðgjafi sem að byggir upp samband við einstakling, finnur samkeppnishæfa vinnu og kemur vinnusambandi á. Stuðningi er fyllt eftir til lengri tíma, þar segja eins og þarf og það er oft talað 6 mánuði en það má vera lengur ef á þarf að halda. Þannig að það eru 19 einstaklingar sem hafa farið í gegnum þetta prógram á Laugarási og það eru 13 í vinnu í dag. Það er svona síðustu tölu sem ég heyrði, þannig að það er alveg frábær árangur. Þannig aðeins bara það hvað erum við að fara að gera næst. Það við ætlum að hefjast handa 1. september 2015 á þessu ári. Það sem við ætlum sérstaklega að horfa til þessa, það er að segja að við ætlum að nýta gagnreindar aðferðir auk þess sem sérstaklega verður horft til niðurstaðuna úr matsferli virk. Eina áherslan í matsferli virk er það að horfa á styrkleika einstaklingsins, ekki síður en hindranir, tryggja það jú að við vinnum með hindranir, en tengja styrkleika við þá vinnu sem er mögulega vinnumarkaði. Þannig að, já, takk fyrir. Takk.